ki nhos un monti mai, nhos vive nhos vida interu mizeriadu. Uhum. Nhos ranja ku omi mizeriadu, pobri, otu sen nen ropa pa bisti en kondisons, mas nhos ranja pamodi nhos ten nhos livre-arbitriu. Nhos ranja pamodi nhos gosta. Nhos fika ku el, nhos pari un ku dos ku tres pamodi nhos gosta. Mésmu sen kondison nhos fika la pamodi nhos ta ama kel algen. I oji, dipôs ki nhos ten nhos fidju, nhos ki krê manda na nhos fidju pa ranja ómi ki ten dinheru pamodi nhos fidju ki nhos poi na mundu é un investimentu, sértu? Nhos fidju ka pode ten liberdadi di skolha. Nhos fidju ka pode ka pode ten un, un, un ka pode ser umildi, ka pode ranja un algen umildi i djuntu djunta ah, pa trabadja pa ser algen na vida. Ka pode. Ka pode pamodi nhos é interesera. Hum? Pamodi ki un fidju pode xinti dizanimadu ku si própi mai a pontu di tenta tra si própi kabésa, sendu ki mai divia ser un di kel primeru ki ta proteje-u na mundu? Pamodi? Kal ki é nhos prubléma? Kantu ki nhos krê ten un fidju ben susedidu, pamodi ki nhos ka ta invisti na idukason di nhos fidju? Pamodi ki nhos ka ta invisti na futuru di nhos fidju, di nhos pa nhos? Hum? Ker dizer, anhos é pobri. Nhos pari ku pobri, nhos fidju é pobri. Ma nhos fidju pobri ka pode ranja omi pobri pamodi? Hum? Ker dizer, i si tanbe tudu, tudu, tudu kenha ki ten kondisons, ki ten se fidju matxu, si proibi di ranja ku mudjer pobri, é modi? Nton bu fidju ka ten direitu di ama na vida? Bu fidju ka ten direitu di ten un parseru na vida? I bo, kuzê ki bu staba nel na bu juventudi? Kuzê ki bu staba nel na bu juventudi kantu ki bu ki bu baxa sima bu fla bu fidju sa ta daba? Pamodi ki bo bu ka ranja algen ki ten pa bu daba bu fidju bon kondisons? Pamodi ki é bu fidju ki ten ki ta ranja omi ki ten kondisons pa ben tra-u di pobreza? É brinkadera ki nhos sta nel. É brinkadera mesmu ki nhos sta nel. Nhos un monti mai, nhos é brinkadera ki nhos sta nel. É por isso ki nhos ta odja gosi di un monti juventudi frustradu na un relasionamentu di merda. Nhos ta odja juventudi frustradu na relasionamentu di merda. Pamodi bu ta ranja ku algen ki bu ka gosta del, ki bu ka identifika ku el, ki nhos ka ten nada en kumun, so pamodi el ten dinheru.